Alenouchka et son petit frère. Il y avait une fois 2 orphelins, un petit garçon et une petite fille. Ils étaient très seuls. Le petit garçon s'appelait Vanouchka, ce qui est un petit nom pour Ivan, et la petite fille s'appelait Alenouchka, ce qui est un petit nom pour Elena. Ils partirent tous deux à pied pour parcourir le monde. C'était évidemment un bien grand voyage, un voyage dont ils ne voyaient pas la fin. Ils allaient d'un endroit à l'autre et ne restaient jamais assez longtemps à la même place pour se sentir malheureux. Un jour, ils se trouvèrent sur une immense plaine. Ils avançaient pieds nus. Il n'y avait pas d'arbres ni de buissons. Aussi loin qu'ils pouvaient voir, c'était tout plat. Le soleil brûlait l'herbe et leur desséchait la gorge, et le sable était tellement chaud qu'ils pouvaient à peine poser leurs pieds dessus. Ils marchaient depuis le matin, et la chaleur était de plus en plus intolérable. « Oh, dit Vanouchka, j'ai la gorge toute sèche, je voudrais boire, rien qu'une toute petite goutte d'eau fraîche. »« Il faut continuer à marcher, dit Alenouchka, jusqu'à ce que nous trouvions un puits, alors on boira. » Ils poursuivirent donc leur chemin, les yeux brûlants et la gorge sèche, aussi sèche que du sable sur un poêle. Mais bientôt, Vanouchka poussa un cri de joie. Un cheval avait enfoncé son sabot dans le sol. Cela faisait un creux plein d'eau, comme un petit puits. « Sœur chérie, dit-il, le cheval a fait un petit puits avec son sabot, et maintenant nous pouvons boire. Que j'ai soif !»« Non, petit frère, dit Alenouchka, si tu buvais cette eau-là, tu serais changé en poulain, il ne faut pas. »« J'ai tellement soif, dit Vanouchka. » Mais il obéit à sa sœur, et ils continuèrent à marcher sous le soleil brûlant. Un peu plus loin, Vanouchka vit la trace d'un sabot de vache, et il y avait de l'eau dedans, étincelante sous le soleil. « Sœur chérie, dit Vanouchka, la vache a fait un petit puits pour moi, et maintenant je veux boire. »« Pas encore, petit frère, dit Alenouchka. Si tu buvais de cette eau-là, tu serais changé en petit veau. Il nous faut marcher jusqu'au moment où nous arriverons à un vrai puits. Alors on pourra boire et se reposer. Il y aura des arbres alentour et de l'ombre, et nous pourrons nous étendre au bord de l'eau, et nous pourrons rafraîchir nos mains et nos pieds, et nos yeux cesseront de nous brûler. » Mais ils marchèrent encore longtemps, et Vanouchka aurait pleuré si le soleil n'avait desséché toutes ses larmes avant qu'elles ne puissent monter à ses yeux. Il aperçut une autre empreinte sur le sol. Elle était petite et partagée en deux. C'était la marque d'un chevreau, et il y avait dedans une petite goutte d'eau claire. Cette fois, il ne dit rien du tout à sa sœur, mais il se mit à genoux, s'appuya sur ses mains, et il but la petite goutte d'eau claire. Il n'avait pas aussitôt bu qu'il fut changé en un petit chevreau. Alenouchka chercha son frère des yeux. Elle ne le vit pas, mais il y avait ce petit chevreau qui sautillait autour d'elle, qui voulait lui lécher la figure, et dans le sol, il y avait l'empreinte laissée par le pied du chevreau. Elle comprit immédiatement ce qui était arrivé, et elle éclata en sanglots. Il y avait une meule de foin non loin de là. Alenouchka s'assit sur le foin pour pleurer. Le petit chevreau était désolé de la voir si triste. Il se tenait sur ses petites pattes, gravement, en face d'elle. Mais il ne resta pas longtemps ainsi, car c'était un petit chevreau, et il fallait qu'il gambade. Il sautillait de gauche à droite et agitait son petit bout de queue. Bientôt, un gentilhomme arriva monté sur son cheval noir. Il s'arrêta devant la meule de foin. Il fut très surpris de voir une jolie petite fille en larmes avec un petit chevreau blanc qui gambadait devant elle, et qui de temps en temps allait lécher ses larmes avec sa petite langue rose. « Comment vous appelez-vous » demanda le gentilhomme. « Qu'est-ce qui ne va pas ? Puis-je vous aider ?»« Je m'appelle Alenouchka, et ce petit chevreau est mon frère Vanouchka. » Et elle lui raconta toute leur histoire. « Eh bien, dit le gentilhomme, j'ai peine à vous croire, mais venez avec moi. Je vous donnerai de jolis vêtements, une barrette d'argent pour vos chevaux et des bracelets d'or pour vos petits poignets bruns. Et pour le petit chevreau, il vous suivra partout puisque vous l'aimez, et vous ne serez jamais séparés. »
Alors, Alenouchka prit son petit frère dans ses bras, et le gentilhomme les souleva et les installa devant lui sur son beau cheval noir. Ils galopèrent à travers la plaine jusqu'à une grande maison située non loin de la rivière. Une fois chez eux, il fit un festin de noces. Il épousa Alenouchka et ils vécurent très heureux. En sorte que les braves gens se réjouissaient de leur bonheur, tandis que les autres étaient jaloux. Et le petit chevreau vivait dans la maison. Il ne grandissait pas, mais il gambadait toujours et il suivait Alenouchka partout. Un jour où le gentilhomme était allé jusqu'à la ville pour acheter des nouveaux bracelets pour Alenouchka, une sorcière vint chez lui. Elle était très laide, elle n'avait qu'une dent et ne cherchait qu'à faire le mal. Elle demanda l'aumône à Alenouchka et dit qu'elle mourait de faim. Alenouchka l'invita à partager son repas. La sorcière en profita pour jeter un sort dans le vin que buvait Alenouchka, en sorte qu'Alenouchka tomba malade et qu'avant le soir, elle était devenue aussi blanche que neige et aussi maigre qu'un bâton. En rentrant, le gentilhomme lui dit « Qu'est-ce que tu as donc, ma chérie? Qu'est-ce qui ne va pas ?»« Je pense que j'irai mieux demain, dit Alenouchka. » Le lendemain, le gentilhomme partit visiter ses fermes, et la vieille sorcière réapparut en son absence. « Veux-tu que je te guérisse ?» demanda-t-elle. « Je connais un moyen de te rendre aussi jolie et aussi grassouillette que tu étais, et cela sera fait avant le retour de ton mari. »« Que dois-je faire ?» dit Alenouchka, qui pleurait de se savoir si laide. « Tu n'as qu'à aller à la rivière et t'y baigner cet après-midi, dit la vieille sorcière. Je serai là et je jetterai un sort à l'eau. Mais tu dois y aller en secret, car si quelqu'un savait où tu es allé, mon charme n'opérerait pas. » Ainsi donc, Alenouchka, la tête dissimulée sous un châle, sortit en cachette de chez elle pour aller à la rivière. Seul, le petit chevreau savait où elle allait. Il la suivit en sautillant et en remuant son bout de queue. La vieille sorcière l'attendait. Elle bondit hors des buissons, se jeta sur Alenouchka, elle la dépouilla de sa petite robe blanche, de sa belle robe blanche, et elle lui attacha une lourde pierre autour du cou. De la berge, elle la précipita au fond de l'eau, dans un endroit où la rivière était profonde. Ainsi disparut Alenouchka. Ensuite, la vieille sorcière revêtit la jolie robe blanche, et elle jeta un sort, et se fit exactement comme était Alenouchka, tellement pareil que personne n'aurait pu dire la différence. Seulement, le petit chevreau avait tout vu. Quand le gentilhomme rentra chez lui le soir, il fut très content de retrouver sa petite femme avec des joues pleines et un sourire sur ses lèvres roses. Mais le petit chevreau savait tout. Il était triste, il ne voulait plus rien manger. Et du matin au soir, il allait à la rivière et longeait la berge et pleurait. Bé, bé. Et le vent gémissait à travers les roseaux. La sorcière s'aperçut des sorties du petit chevreau. Elle le surveilla, et quand elle vit où il allait, elle se mit à le haïr. Elle donna des ordres pour qu'on prépare un feu de bois, un chaudron, et que l'on affûte les couteaux. Elle envoya un domestique attraper le chevreau, et elle dit au gentilhomme qui pensait toujours qu'elle était Alenouchka, « Il est temps de tuer ce chevreau et d'en faire un bon ragoût. »« Quoi ?» dit-il, « tu veux tuer ton chevreau ? Mais tu m'avais dit que c'était ton petit frère quand je t'ai rencontré. Tu n'as cessé de le caresser et de lui dire des mots tendres. Tu l'aimais tellement que j'en étais fatiguée de vous voir tous les deux. Et voilà que tu veux que je lui coupe la gorge ? » ?»« Vraiment, dit-il, l'esprit des femmes est aussi changeant que le vent de l'été. » Quand il vit que le domestique venait pour l'attraper, le petit chevreau se sauva. Il avait entendu que l'on aiguisait les couteaux, que l'on coupait du bois et que l'on transportait le gros chaudron. Il prit peur et se sauva. Il arriva au bord de la rivière où le vent gémissait à travers les roseaux. Et là,
il chanta une chanson d'adieu à sa petite sœur. Le domestique qui l'avait suivi entendit cette chanson. « Alenouchka, chère petite sœur, maintenant ils vont m'égorger. Déjà ils préparent les fagots, déjà ils chauffent les chaudrons, déjà ils aiguisent les couteaux. » Et Alenouchka, du fond de la rivière, lui répondit d'une voix lamentable. « Ô petit frère Ivanouchka, j'ai une pierre autour du cou, l'herbe pousse entre mes doigts et le sable m'écrase la poitrine. » Le domestique écoutait, tout étonné d'entendre le chevreau se lamenter et la douce voix qui lui répondait de la rivière. Il repartit sans faire de bruit et alla trouver le gentilhomme et lui dit tout ce qu'il avait entendu. Ils repartirent tous deux vers la rivière pour observer le petit chevreau, écouter et voir ce qui se passait. Le petit chevreau se tenait sur la berge, la tête au-dessus de l'eau, et il pleurait. Il se remit à chanter. « Alenouchka, chère petite sœur, maintenant ils vont m'égorger. Déjà ils préparent les fagots, déjà ils chauffent les chaudrons, déjà ils aiguisent les couteaux. » Et Alenouchka répondit du fond de la rivière. « Ô petit frère Ivanouchka, j'ai une grosse pierre autour du cou, l'herbe pousse entre mes doigts et le sable m'écrase la poitrine. » Le gentilhomme l'entendit et reconnut la voix de sa chère petite femme. Il se souvint combien elle aimait le petit chevreau. Il envoya le domestique chercher des hommes et des filets de pêche et des filets de soie. Les hommes arrivèrent en courant, ils lancèrent le filet et au fond de la rivière, les filets remontèrent vides. Ils lancèrent la seconde fois des filets de soie et dedans, il y avait Alenouchka qui semblait endormie. Ils la ramenèrent sur la rive et ils détachèrent la pierre de son cou blanc et ils lavèrent son corps avec de l'eau claire et ils l'habillèrent d'une robe blanche. Ils n'avaient pas plus tôt fini qu'elle s'éveilla plus belle que jamais. Si c'était possible, car elle avait toujours été très belle. Elle se leva et de ses bras, elle enlaça le cou de son petit chevreau blanc qui soudain redevint son petit frère Vanouchka qui avait eu soif. Vanouchka éclata de rire et se mit à chanter dans le soleil, et le gentilhomme versa des larmes de joie. Ils s'embrassèrent tous les uns les autres et rentrèrent ensemble à la maison, plus heureux que jamais, car Vanouchka n'était plus un petit chevreau. Dès qu'ils furent rentrés, le gentilhomme chassa la sorcière, qui redevint aussi vieille et aussi laide qu'avant. Elle n'est jamais revenue. Vanouchka, lui, devint aussi fort qu'Alenouchka était jolie. Il devint un grand chasseur, et il épousa la sœur du gentilhomme. Ils vécurent tous les quatre très heureux, et ne manquèrent jamais de miel, ni de pain blanc, ni de lait frais. Alenouchka et son petit